Адэкӏэ сыт зиӏыс дыдэр, мыбы къиубыдыр сыт жыпӏэу щытмэ, Аллаху Тэхьэлам и арэзыныгъэр къалэжьын мурад яӏэу, ауэдэ ниет яӏэу, къурмэн махуэхэм, къурмэн махуэхэм яукӏ ӏэщ лӏэужьыгъуэм къурмэнкӏэ еджэурэ. Аллаху Тэхьэлам и арэзыныгъэр къалъыхъуэу къурмэн махуэхэм яукӏ ӏэщ лӏэужьыгъуэм къурмэнкӏэ еджэурэ. Аращи, япэрауэ, уи ниетыр Аллаху Тэхьэлам хуэгъэзауэ щытын хуей абыкӏэ псапэ къэпхьыну. Абы щытмэ, псапэ ӏуэхуи нэгъуэщӏи зэрамыхуэу ӏэщ, ӏэщышхуэ е мэл лӏэужьыгъуэхэр щаукӏ щыӏэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ сыт? Псапэ ӏуэху къамылъыхъуэу езым яшхыну, е хьэщӏэ къахуэкӏуа, е нэгъуэщӏ мис ауэдэ щхьэусыгъуэкӏэ. Псапэ къалъыхъуэу, ауэ къурмэн нэмыщӏ нэгъуэщӏ зыгуэрхэри щыӏэ. Сыт щыӏэ? А? Мис а сабийм и цӏэкӏэ яукӏ акъикъэ жыхуэтӏэр. Иджыри сыт? Хьэжым дей яукӏ къурмэныр. Ар щхьэхуэ, абырэ мыбырэ зыӏым, ар езы хьэжым епхауэра, езы хьэжым щхьэкӏэ быукӏыуэра. Аращи, мис ауэдэу зэмылӏэужьыгъуэу щыщыӏэкӏэ а ӏэщ лӏэужьыгъуэ яукӏхэр, ахэм уэ уи уэ букӏынур къахэзгъэщхьэхукӏыр а уи ниетыра. Уи ниетыр абы теухуауэ щытын хуей къурмэн букӏыну. Езы букӏми, дауикӏи, дэтхэнэ ӏэщ лӏэужьыгъуэрикӏи букӏ хъунукъым, абы и шэртӏ зыбжанэ иӏэщ. Ахэм нобэ дытепсэлъыхьынура, Алыхьым жиӏэмэ.